إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Aijja onorár muúntu ekkán bicí zoruri mosala loiyaré házir óiyi. Hás goríyeré guruf bátor mazé ziín manúic ókkolé mosala mosoli ókkol fusár goré, zará mosala fusár goré taráre mustafti en hoó dé Arebir mazé, mustafti. Zará mosala boyan goré hítararé mufti en hoó, zará mosala fusár goré taráre mustafti en hoó. Eçé sailam de bicí bicí maincé hotá nozané, mosala fusár gorí nozané, hondilla gorí fusár gorón sa, hon torika loiyaré fusár gorón sa, hon adob loiyaré fusár gorón sa, iín maincé nozané. Te híanolla eçé fotowar kitab ólor mazé muftiyane keram ókkolé sówan foijjonto adab boyan goijjé mustafti ókkolólla, zará mosala fusár goré, zará suala sali goré, tarálla sówan adob boyan goijjé. E adob iín onorár muúntu boyan goríbolla bóli házir óiyi. Ek lombóror adob óilde, ze mosala fusár gorér híballa zoruri de ki, tuñí mosala zattú fusár goríba, manúic íbar elómor uore tuáñttú bórusa táa foribóu. Manúic íbar buzurgír uore tuáñttú bórusa táa foribóu. Hár kos nakos, hár uggúa keñsa faana moloi sáb íbattún tuñí fotowa fusár gorí, mosala fusár goríyoré tuáñttú amól nogorón sa. Zibáttu mosala fusár goríba, moloi sáb íbar uore tuáñttú furafur bórusa táa foribóu. Foóila hotá óilde hían. Ehónor zomanar mazé añára hár uggúa maincóttu mosala fusár gorí, zibá nái nosíni, zibár loi honó taallukat nái. Te híbaye óiya noóiya golot molot fotowa ókkol, mosala ókkol boyan gorí de, híin loi amól goríyoré duniyar mazé golot ókkol fili zargói. Dui lombóror mazé honó cóorór mazé bodda uggúa alem asé, yáto mufti sáb asé. Énoile yián zoruri noó de ki hár ekkán mosala bodda alem, bodda mufti sáb híbattú fusár gorá foribóu de. Híyar alawa híbattún aró cúñço cañço ziín oinno etebar gorá za de, bórusa gorá za de héndilla ulama ókkol asé, taráttu fusár gorí nofaribóu, en noó, bolke hámaká mosala fusár goríte dhoóñr alem ówa foribóu, dhoóñr mufti ówa foribóu, hén córto noó. Guragara alem, guragara mufti ókkolóttunó fusár gorí faribá, kintu híin dindar adde nekkar ówa foribóu, tarár uore tuáñttún mukammol bórusa ówa foribóu, éndilla guragara maincóttunó fusár gorí faribá. Tin lombóror usul, zodi mustafti zibá asé íbaye sual fusár gorédde, mosala fusár gorédde íbaye ekkán mosalaré hoóggúa ulamattún, hoóggúa muftittún fusár goijjé. Eçé bout manúic ókkol asé dé, ulama ókkolóre mafibólla, mufti ókkolóre mafibólla, honnúa sóhi, honnúa golot. Ekkán ezzonottú fusár goijjé, mosala hían zairé arzonottú fusár goríbo. Éndilla bout gorédde tákbo. Éndilla uggúa maincé duwá, tinnúa, sairgúa maincóttu fusár goijjé. Uitará juab diyar mazé ekzone ek ek dhilla gorí juab diyé, juabor mazé ektalaf ói giyé goi. Héen ódde óile eçé añára deikkí dé, hóde tuñí golot hoiyó. Sual fusár goijjé dé íbaye uwá, moloi sáb ókkolóre, mufti ókkolóre tuñí golot hoiyó, tuáñr yián noó, fólana tuáñttún aró dhoóñr mufti endilla hoiyé, en hoói féle uwá. Hóde héen honódin nohoibá. Bolke zibáye mosala fusár goijjé, zibáye sual fusár goijjé, híballa zoruri dé. Tuñí duwá tinnúa maincóttu fusár goijjé dé héçe bútore zibár uore tuáñttú bicí bórusa lage, zibár uore tuáñttú bicí etemad asé, tuáñttún zibá bicí dindar adde nekkar dhóilla lage, híbar uore tuñí ki bórusa goríyoré híbar híanor uore tuñí amól goríba. Baki gíne ziín tuáñr nozoror mazé híyar hélaf boyan goijjé hoór, tarár sombonde tuñí honó hotá nohoibá, honó kessú nohoibá. Kiyá bas thaimor mazé eçé ekkán mosalar mazé ulama ókkolór dui part ói giyé dé endilla tákbo. Kessú ulama ókkolé endilla hoiyé, kessú ulama ókkolé endilla hoiyé. Te héndilla mamalar mazé uggúa muftiye uitarár partor uzu óiyaré hían boyan goijjé mosala, ar uggúa muftiye itarár partor uzu óiyaré eçá horí yián boyan goijjé. Hé hísafe juab diyar mazé duwáttu dui dhilla ói giyé duwá. Hálake dinúa honó golti de noó, dinúa sóhi. Héndilla mosalar mazé zattú zibár uore bórusa lage híkka zai faribó. Héndilla ódde asól mazé golti ódde no. Sair lombóror usul óilde, zibáye sual fusar goré, zibáye mosala fusar goré, híbattún mufti sáb adde alem sáb zibáttu fusar gorér híbar bicí bicí adob ehteram gorón sa, biyadobi adde bodkalami gustaki sáñti ba sáñte pec no aiyón sa. Tuñí gustaki no goríba íballói, biyadobi no goríba, akhlakor sáñte, normir sáñte, adob ehteramor sáñte íbattú mosala fusar goríba. Fañs lombóror mazé tuñí mufti sáb zibáttún mosala fusar goittó sór íba honó hángami halotor mazé asé. Mesalor toror íba sóforor toiyarir mazé. Sóforor toiyarir mazé maincór dil demak thík no táke. Yáto guccár halotor mazé asé. Guccár halotor mazé maincé ulda fulda hotá hoói félibo. Héndilla halotor mazé tuñí honó mosala fusar no goríba. Bolke itminanor halotot, sukunor halotor mazé asé dé, héndilla halotor mazé mosala fusar goríba. Só lombóror adob óiye dé, am ziín sual fusar goríya, mosala fusar goríya manúic ókkol asé, tarálla bóle munaseb noó. Sual gorónor baade tará mufti sáfottún dolil fusar gorón. One mosala yían boyan goijjó, mosala yíanor dolil kiyá no do? Dolil ki? Doliló diya foribó. Én hoiyaré dhañro gorí, sókti gorí gorí fusar gorón, dolilor mutalaba gorón, yían bóle am sual fusar goríya, mosala fusar goríya maincólla munaseb noó. Bolke honó maincóttu zodi dolilor hámaká zorurot foijjé dé óile, hóde huzur, mottún dil itminan no dé, mor dil itminanolla ekkán doliló di fare né soóna. Toi én hoiyaré de asé, akhlakor sáñte magibó, noóile am maincólla mosala fusar goríbolla dolilor zorurot no lage. Hotá buzí né ziya? Dolil lage dé ulama ókkolottún. Batel ókkol loiyaré dan dane cékon, dat báñgi juab di fare fán, dolil lage dé ulama ókkolottún. Am maincóttu honó dolil no lage. Kobí kobar zodi itminane kolobolla, nizor diloré tosolli dibolla dolil lagileyó, huzur, itminane kolobolla, diloré ekká tosolli dibolla, yíanor mazé honó dolil ogera táile doliló doóna, én hoiyaré akhlakor sáñte magibó. Noóile am halotor mazé magonnán munaseb noó. Toi e ze sóan foijjonto de asé mani sual fusar goríya, mosala fusar goríya ókkololla ziín adab ókkol boyan goijjí, iín ek lombóror mazé likké dé Kitabun Nawazel, jild lombor awwal, sófa 215 adde 16. Dui lombóror hawala Usulul Ifta wa Adabihi, 333, 334 sófa. Tin lombóror hawala Al Baharur Raik, Kitabul Qaza, jild lombor 6, sófa 265. Sair lombóror hawala óilde Faslu Adabil Fatawa an Sharhil Muhazzab lil Imam An-Nawawi. Yar baade fañs lombóror hawala Mahuz Shara Uqudu Rasmil Mufti, Matbua Saranpur. Yar baade só lombóror hawala Usulul Ifta wa Adabihi li Sheikh Al Mufti Muhammad Taqi Al Usmani. Háñt lombóror hawala óilde Adabe Ifta wa Istifta, Malfuzate Hakimul Ummat Hozorot Thanwi. Murattaba Maulana Muhammad Zaid Muzahiri. Ancto lombóror hawala óilde Adabe Fatawa Nawisi Mufti Abu Lubaba Shah Mansur. Anctuwá foijjonto kitabor hawala diyóre iín boyan goijjí né. Allah pak tabaraka wa taala añára beggúnore, zedún mustafti ókkol asé, mosala fusar goríya, sual fusar goríya ókkol asé, beggúnore adab iínor riayet goríyore sual fusar goríbolla toufik enayet formouk. والله تعالى أعلم بالصواب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.